Tabi peninga au selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap ngenatai kediri becherita merindang kita ni maya dia enda bisi hari enda bisi peluang dia meh aku becherita kitai laban aku empu pan rindu mega ninga cherita ke dikenatai ka aku au nya kebuah enggai enda datai becherita tang kati ku enggau meh enti bangat nadai peluang endur aku becherita ke kitai ukai ke kita aja tu ke kitai. Nyadi ke sekali tu peninga aku nemu kitai mayuh amat udah nganti ba ruai dia laban kebuah baka nya aku bisi meda seribu iko orang ke udah duduk deruai dalam kandang dua jam tu tadi. Nyadi aku arap ke kita meruan bisi dia. Nyadi enti nitih ke ba penemu aku deh ambih nadai pen lima tauka 6000 orang ke udah bisi datai sangkai duduk ba ruai aku dia meda siti cherita nya baru aku ngenatai ke cherita ke baru. Pia deka runding aku deh laban lebu enda ga aku becherita enti nadai mayuh orang duduk ne pia ku kita kuchah kuchah baka tu nadai kena mayang liul aku ke kuchah kuchah. Nyadi, kita nya meh deka arap ke nulung nyukung program tauka channel ke ngenataika cherita tuai baka ke digaga aku tu. Nyadi, ngambi kitai ke enda entu balat ne masau peluang kena kitai becherita, nyadi aku terus ka nampung ke kita cherita ake kitai Mugang ba tusun ke 22 nya. Amat enda berasai kitai nyu datai ba tusun ke 22. Nyadi tusun ke 21 cherita tu deleka ka aku naka bala sida Mugang ke ngayau laban Mugang tu ke debai Balan Ansam enggau Impang pulai ngagai menua nemuai ukai pulai nemuai ngagai menua sida deka nyau din suba. Nyadi datai din tuai rumah Jimbai nguma endar ga enggai enda meda pengering Mugang laban iya enggai ninga jerita aja nya kebuah enggai enda ngemai Tudah Mugang tu ngayau ka meh Mugang. Nadai penanggul utai ke ngayau baka nya da baik deh. Nyadi lebuh maya ke ngayau nya sida iya meda utai ke jamah Mugang endang sigi amat utai ke berita Mugang ke datai dia enda bula. Iya sigi kering. Nyadi udah sida meda gamal Mugang ukai te semina kering aja gamal tudah ga. Sigat. Kenu ko cherita amat tak benung pemanah iya dikayam orang indu mugang tu taja iya udah bisi bini. Tang iya ba orang indu enda nemu iya nya ke udah bisi bini. Nya kebuah limau nyunda berasai ke nyipak kaki iya. Minta gayap nya reti iya. Kenu ko nyerauh ngapa. Madah ke bisi utai ke datai ngachau ke iya nemu nya chit endur le sigi ka empikap ba Mugang. Nyo nama deh pemulai sida ke ari endur ngayau kenu ko ba rantau jalai. Tak enda badu muji Mugang tak enda ke sida ngumbai talah ke balan. Tang me depadah ke lebih kurang pengering dua iko tu. Nyadi enti sema Mugang tu diau ba menua kitai tu nyadi amat menua kitai tu nadai siko orang berani ngachau iya enti udah nemu nyu dua iko raja berani orang ketegal kering ba menua tu sapa orang ka nundi ka ngachau ka ngalah menua kitai agi. Pia deko Sida tuai rumah Jimai, Amat ku kita nya aya. Pia deh ko sida, Ansam sida Impang. Kenu ko. Nyadi Ansam enggau Impang pan ukai tak orang sengapa manuk sabung ga nya. Nyadi maya ke ba rantau jalai sebedau sida datai Mugang tu tadi nyau lain da peda sida iya singau-ingau. Pendiau iya enda entu bejako baka sida ke mansang suba. Pengudah Mugang ke bemimpi betemu enggau Antu Gerasi dipadah ke iya bisi utai ke nyadi ba menua sida iya din. Nyadi kenu ko cherita berubah amat pendiau Mugang. Nyadi meda. Mugang ke berubah baka nya. Dia Balan lalu nanya iya, ukai tak kediri Balan aja. Sida ke mayuh dia tang Balan ke bejako. Apu unggal nama deh tak lembau amat pemulai kitai tu. Tak lain da peda lapa iya baka nya unggal bisi sakit. Pia deh ko Balan. Uhh. Nadai unggal. Pia deh ko Mugang. Tak saut iya muntang-muntang baka nya aja. Iya enda madah utai ke amat. Nyadi nyau kepuas kenu ko cherita enda nyamai sida iya meda pendiau Mugang tak balat enda berubah. Bisi enda utai nanggul, bisi enda utai ngachau dipeda sida iya. Dia tuai rumah Jimbai lalu nanya iya. Belalai tuai rumah Jimbai tu tadi enda baka Balan. Balan tu bejaku minta dinga sida mayuh dia laban iya enda nyamai ati dipema meda Mugang nya. Iya nyu manah diatu. Enggau Mugang. Meh ka dasuh iya jadi enggau menyadi iya nya. Ukai enda nemu Mugang bisi bini tai iya sigi ka ngasuh jadi enggau menyadi iya. Nyadi maya nya kenu ko cherita tuai rumah Jimbai lalu nanya Mugang. Nama dik tak berupai lembau daripada Igat. Iya kami ketuai tu enda entu ulih lalai ka utai baka nya. Pama iya tak balat enda insul bisi enda utai nanggul utai ngachau pikir enggau runding iya. Nyadi enti bisi utai ke enda nyamai ba ati deh Igat nadai salah ga deh madah ka aku enti deh enggai nyebut. Ngagai bala mayuh. Enda aku tu madah ngagai sida ke bukai nya. Pia deh ko tuai rumah Jimbai. Uhh. Pia deh ko Mugang tak demuh aja. Nyadi enti pasal Ino iya ke derumah angka dek nyu berunding ke nya. Anang dek irau ke sida nya enggai ke dek enda nerima dek. Enti dek enggai menyadi sema menyadi Igat Balan nya tak enda nerima dek anak dara aku nya nadai masalah tangkup dek. Enti sema utai ke dikayam dek menua dia enta bisi ninggal ke dek. Bisi enda ngenyamai ke ati dek tauka bisi mimpi ke enda manah ditinggal ke utai ke ka dikayam dek din ngelama tu. Anang kirau ke nya mayuh ditu igat. Diau ba menua kami tu tau meh. Pia deh ko tuai rumah Jimai tumu ge. Tuai rumah Jimai tu enda baka Balan. Nyadi ngan Balan tu ngasul-ngasul ke menyadi iya Lada nya. Menyadi iya Limau nya. Kenu ko cherita tak dasul-asul pia aja nyadi tuai rumah Jimai madah ke anak dara iya Lada nya tadi. Endang sigi dasuh iya jadi enggau Mugang enti Mugang nya ka. Enti sema angka sulu ati deh ba menua bisi enda. Tanti ke dik meh enti mimpi enda manah. Anak dara iya nya ka diberi iya. Anang irau ke utai baka nya. Pia deka runding manah runding tuai rumah Jimbai. Nyadi ninga tuai rumah Jimbai nya munyi nya. Mugang lalu bejako. Ukai nya aya ngambika kitai bela nemu nyadi bisi enda penanggul asai aku utai ba menua kami din. Nyadi aku tu kebuah ke dipeda nyau enda entu bejako laban aku pa nyau berunding enti aku pulai ari tu terus enggau kita pulai ke rumah kia ila. Tak sehari dua hari aku dia nyu mulai kediri. Mayuh enggau utai da kenangi ka aku. Nyu kumbai orang enggai meda orang dia. Agi ga aku nyuka bebasa ka unggal balan ke ngemai aku kitu tak baru datai lalu tinggal ka aku pulai nyadi enda nyamai. Nyadi utai ke ba runding aku tu pulai kitai hari tu ila naka simpang. Nuju ngagai rumah kita nya, aku mulai kediri ngagai menua aku, enda enggau kita ke rumah kin. Nyadi pala iya ke ulih aku tu, sapa bagi kita ka ngemai bai kita laban aku ka beguai mulai kediri ngagai menua aku empu kin. Bisi utai nanggul menua kami. Pia deh ko. Mugang bejako enggau sida nya tadi. Kenu ko ukai enggau sida enggau tuai rumah Jimbai. Apu pia igat. Enti baka nya nadai nemu ko enggau. Pia ko tuai rumah Jimbai. Nyadi maya nya kenu ko cherita Mugang enda ngasuh nyebut nya ngagai bala bukai dia. Aku udah madah kede awak kede aja nemu. Pia deh ko Mugang. Enti maya ke bisi hari pegila lusa taun bukai aku ngenatai kediri kitu ga nemuai kitu. Enda aku tu badu begulai enggau kita deh. Enda aku tu enggai begulai enggau kita. Tang sekali tu laban bisi enda utai ke ngachau pikir runding aku. Aku enggai nyadi enda pulai enggau jampat. Pia deh ko Mugang. Nyadi Mugang empai terus terang madah ngagai tuai rumah nya tadi. Tang ninga Mugang tak majak madah kediri ka pulai. Nya baru tuai rumah. Madah nanya iya, nama utai ke nanggul dek digat? Utai ke nekul meri dek enda tau enda mulai kediri enggau jampat? Pia dek ko tuai rumah nanya Mugang kenu ko cherita. Nyadi nyau kepuas ke detukik tuai rumah nya tadi nya baru Mugang terus terang. Madah ngagai tuai rumah Jimbai tang iya enda ngasuh becherita ngagai sida ke bukai nya laban enggai nusah orang bukai. Dikira iya enti dipadah tentu orang nyin ka enggau iya pulai magang-magang. Haa laban sida nya udah ka betulung begulai enggau pangan diri. Nyadi iya madah balat penusah aku tu aya. Tang taja baka nya. Aku enggai ngachau kita ditu, laban aku nemu menua kita pan siga ga munsuh kala ditundi dikachau orang. Enti aku tu mantaika utai tu ba semua bala kita tentu sida ka enggau kin magang nyadi nadai orang nyaga menua kita deka nyau ditu ila. Enti nyu enggau aku kin magang nya kebuah aku enggai nyebut tu ba. Unggal Balan, ba Ansam sereta Impang, pia deka Mugang sebut meh Igat nama utai nya. Nyadi beketu aya. Enti nitihka utai ke dipadahka antu dalam mimpi aku, entua aku tuai rumah udah mati. Dibunuh munsuh. Nyadi bini aku Samai ditangkap munsuh, dikurung iya. Nyadi diatu bini aku nya benung kurus amat laban ke enggai makai. Puas meh munsuh iya ke benama Kebing nipu nunduk ke iya ngambi ke iya nya ka jadi enggau iya. Tang bini aku endang mati idup sigi enggai jadi enggau munsuh ke nama Kebing nya. Nyadi aku tu ngira pulai kin ka ngambi nya pia deh ko Mugang apu Igat enti baka nya enda tau enda deh enggau kami pulai ke rumah ka dulu ngambi kami ke ba menua nya baum sapa ke patut enggau sapa ke patut tinggal au nya utai ke ngenusah ke dek diatu pia igat. Pia deh ko tuai rumah Jimai bejaku enggau Mugang. Nyadi kenu ko cherita anang aya anang madah ke utai tu ngagai bala bukai tusah kita enti kita nyungau kin magang. Laban kitai bela nemu munsuh ke udah dalah kitai siti rumah siti menua tu tadi tentu bala kaban belayan ne ka ngiga sapa orang ke ngalah ke nya. Giga sida ila sida datai ba menua kita nadai orang ngetan ke rumah kita dia. Pia deh ko Mugang awak ka aku aja mutal ke utai nya ila meh aku ngemai bala ke ari rumah bukai ga ulih nya putal ke utai ke baka nya anang bangat irau. Pia deh ko Mugang nyadi enda iga. Anang baka nya kitai ga nyu udah bekaban udah betulung enda patut kami tu ngeleka ke dek dek udah nulung kami kitu kami nyu ninggal ke dek. Pia ko tuai rumah Jimbai amat ka amat sida tuai rumah Jimbai tu nulung Mugang kenu ko. Nyadi Mugang udah terus terang madah ke bisi bini tang bini iya dipadah ke udah ditangkap munsuh. Ha nyadi meda baka nya kenu ko cherita iya keran ka nugong ke sida serumah lalu milih sida serumah iya sapa ke patut enggau sapa ke patut tinggal maya ke nulong Mugang ngambi bini iya ba menua munsuh ila. Pia deka runding tuai rumah Jimbai tu tadi. Kenu ko cherita nya nama deh sida iya lalu mupuk bejalai beguai-guai. Tuai rumah Jimbai enda nyebut nya ba bala ke bukai dia tang iya udah bisi runding datai di rumah ila iya ka nugong sida serumah berandau ke utai ke mantu Mugang tu pia deka runding. Nyadi pajak ke aja bejalai enda nyebut nya dia. Nyadi iya bara arap amat ngemai Mugang pulai ngagai rumah sida kin dulu. Nyo bejalai sida iya kenu ko cherita enda berasai datai ba simpang nuju ngagai rumah sida iya. Tang agi jauh iya bejalai ari nya bisi ke menua tiga malam. Sida bemalam dia dulu kenu ko nyadi maya sida ke bemalam dia. Dia begaga ke langkau kenu ko cherita sida iya nyadi maya nya endang orang ke tegal kering berani endang sigi deh tisi kira nyadi penyaga takut ke bisi utai ngachau. Nyadi balan tisi Mekulu Mugang tisi Mekili dasuh sida iya begaga ke langkau ukai ukai jauh nya berimbai dia. Tang sida iya enda tinduk segulai ba siti endur ukai sedadas deh ngaga serudok ke endur diri empu. Maya maya nya tu nyadi selama tu enti sida begaga ke langkau pengetu pia petang begulai dua tiga iku dua tiga iku tu enda kediri. Nyo nama deh tinduk sida iya dia. Kenu ko cherita tak benung jenak sida iya tinduk dia Mugang lalu mupuk mulai kediri. Nyadi Mugang tu enda baka sida iya Mugang ulih bejalai malam. Baka orang ke ngena lampu nya Mugang tu kelia kenu ko cherita ditu nemu nya pengamat enggau pemula enda ku nemu. Laban iya ditulung antu gerasi iya ulih bejalai malam. Nyadi. Balan tu kering ditulung keling. Tang balan enda ulih bejalai malam. Ya. Nyadi nyau meh Mugang mupuk ninggalka sida iya. Kenu ko cherita ya. Tak bejalai nuju ngagai menua sida iya empu ke sepiak kitu. Ooh nama deh. Tawas meh hari. Dani sida iya. Laban ke endang berumban ka pulai amat tumu tuai rumah Jimbai ngerak ngerah bala sida dia ngemai dani. Berumban. Bisi utai diperumban. Nya meh perumban ke tadi ka ngerah sida serumah iya ka nulung Mugang. Tang meh sekali dani pagi nya. Kenu ku cherita, malik iya ngagai endur Mugang ke tinduk. Mugang udah nadai dia. Uhh. Apu. Kini mih igat Mugang tu. Tentu igat tu udah mulai kediri. Pia deh ko tuai rumah Jimbai. Ku jaku, aku ka ngemai bala. Diri serumah mantu Igat Mugang tang tu iya nyu nadai ditu. Nyadi te dani magang sida ke dia digerak iya nya meh iya madah ke Mugang udah nadai udah ninggal kitai. Tekenyit balan apu nama unggal Mugang tu tak beketu. Nama utai ke nangi utai ke nakut ke iya nadai kitai tu jai enggau iya deh. Pia deh ko. Balan bejako enggau sida dia. Iga ga enda da ngenatai kediri da rumah udah begulai ngayau mulau enggau kitai udah nulung kitai nyau ga mulai kediri. Bisi enda utai da keringat ke. Ungal Mugang tu. Pia deh ko Balat ko Balan bejako enggau bala sida dia. Nyadi nyau ngerumban meh sida iya. Mulai kediri. Leka kitai dulu ngenang sida tu ke pulai tadi. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida tuai rumah giwa da menua din. Orang ke ba rumah giwa ka aku tu. Tuai rumah giwa udah nadai. Nyadi sida da menua din kenu ko cherita tak enda badu-badu. Besebut ke Mugang lama amat ninggal ke menua tu. Uhh enti iya nemu entua iya mati bini iya udah taban ke munsuh enda patut iya enda mulai kediri. Tang enda patut ga antu ke nulung orang ke mandung enda madah ke iya. Enda ulih ayan nyengenda ayan nyeruga dalam mimpi ga. Pia deka sida iya. Nama rengka Mugang tu tak nadai pulai. Pia deh ko sida iya dia bekenang deh. Nyadi kenu ko cherita laban sida iya ke pulai lebuh maya sida iya ke nitih ke bekau munsuh ke naban ke samai suba enda datai derumah. Enda niki ke rumah laban nemu munsuh sigi enda lah laban sida iya. Tang tuai rumah giuk enda temu sida iya maya nya malam hari. Nyadi sida iya enda enda nemu mati idup enda temu tuai rumah giuk nya. Tang utai ke temu sida iya samai enda sigi Betangkap munsuh laban depeda bala orang indu ke begulai enggau iya mansai suba madah ke samai ditaban ke munsuh. Nyadi sida tu nyau bekenang ke Mugang. Kenu ko empai gaga ke ulit giuk nya tadi deh entua Mugang. Nyadi sida tak bekenang ke Mugang sa sepagi pagi nya tinduk malam hari siti bekenya ga. Nyadi nyu kepuas sida berandau ngenang Mugang. Iya meh hari siti kenu ko cherita dia meh sida maya ke duduk deruai ngasai ke tangga tak berenyang. Uhh. Maya tangga ke berenyang kesal ati sida iya malik sida ke baruh peda sida iya Mugang. Apo nya Mugang udah datai deh. Pia ku sida iya. Ila munsuh sepe iya. Nya iya udah datai. Ila sida ke naban ke bini iya nya baru iya nemu pengering enggau penegal Mugang tu. Baru udah bejaku ke iya kitai nya iya datai. Amat nemu meh antu. Pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita maya ke datai da rumah. Dia meh sida becherita ke pasal bini iya ke ditaban ke kebing nyadi Mugang udah nemu magang utai nya. Becherita ga sida entua iya suba iya ke ka enggau ngiga sambai nya nadai pulai nyadi Mugang udah nemu. Tusah ati Mugang. Kenu ko nyadi meda baka nya Mugang lalu bejako enggau semua sida ke dia ngemai ngagai rumah. Niang tua iya laban Mugang tu ba rumah sida iya empu deh kenu ko rumah Intang dia sida iya. Nyadi iya nugung ke bala ke engka ke bisi lalu ngemai ngagai rumah entua iya madah ke entua nya udah mati enda lah enti kitai nyadi tanam kitai aja ngulit iya kitai ngulit ke iya tang anang ngetas ulit nya. Nganti kitai ngiga pala orang ke munuh iya nya suba. Nya baru kitai ngetau ulit iya. Pia deka Mugang. Kenu ko nya. Nyadi nama deh sida iya lalu nanam ulit. Pechaya ke jaku Mugang laban Mugang madah Entuai nya udah mati dibunuh munsuh ke benama Kebing. Sida bukai tu nadai nadai nemu munsuh nya bisi nama Kebing. Ukai Kebing munuh bini iya debai ditangkap munsuh ke nama Kebing, entuai iya dibunuh munsuh ke nama Jimbau. Tang nya sigi sida Kebing sida Jimbau nya kenu ko uhh. Nyo nama deh tanam ulit dia kenu ko. Lama ulit tu laban nganti ke bulih pala baru sida ka ngetau ulit. Leka ke dulu sida tu ke udah nanam ulit nya. Kitai nyu ngenang bala sida balan iya ke mulai kediri ke rumah. Nyadi datai sida derumah kenu ko cherita dia meh sida tak lalu manjung laban udah mujur enda ngayau. Nyu beterauh panjung sida ngempas ke rumah ngempas ke rumah sida dia. Kenu ko nyo nyu beseliman orang indu ke bilik bebai ke utai kena besambut ke antu pala. Nya. Nyadi maya nya sida limau sida lada enggau indu dara ke bukai ba rumah nya kenu ko pansut magang ka nyambut pala iya ke ulih sida nya ngayau. Nyadi kebendar iya sida lada tu enti limau nya enda nyambut pala iya ke ulih mugang sigi aku nyambut nya pia deka runding lada nyadi pia mega. Ngelimau nadai orang bukai nyambut pala iya ke debai Mugang. Pia deh ko runding limau sigi aku laban iya ke diau ditu. Dudi aku nyambut pala iya ke dame balan nya, iya ke ulih balan. Pia deh ko limau nyadi kenu ko cherita enti. Indai balan nadai derumah dia endang sigi limau menyadi iya empu nyambut pala iya ke ulih iya ngayau ngelama tu. Tang enti indai iya bisi, indai iya nyambut pala nya. Tang enti indai nadai sigi limau, tang sekali tu limau berunding indai iya bisi. Iya endang sigi ka nyambut pala iya ke ulih mugang. Uhh nyadi lebu enda ga utai ke udah ditanggam. Kaki udah desipak, udah merap Mugang sebedau ke nurun ngayau suba. Nyadi nya utai ke dikingat ke limau tu. Andal enda iya. Ngumbai Mugang nya ke bisi pulai ke iya. Naka meku deh. Iya laban Enda nemu meh kitai orang indu angka nya semampai nganta nganta orang kelia bukai baka diatu ke bisi utai kena bechuk-chuk nadai tak ni ko iya semampai bajik belama. Buk disanggul ke belama, buah angkung endang sigi bisi belama ba peninduk ngicha ke nya bau rengut. Nya ke minyak wangi orang kelia buah angkung nemu teh ke buah angkung kita. Nya. Nyadi nya enti dempa deh bisi manis manis ga iya. Tang iya tau ke minyak wangi, minyak wangi orang kelia tak bau buah bunut bau buah angkung ku orang. Mayuh orang ngena bungai babai kelia. Ukai nya bisi baka diatu. Nyo nama deh. Tak pansut sida iya ketanyu ka nyambut antu pala iya ke ulih bala pulai ngayau. Jam kitai pan madah ka aku mas pansut ditu. Au naka tu meh ka penda ila kitai ninga baru ga ba tusun ke 23 au. Nyadi. Cherita Mugang ba tusun ke 22 ditinggal ka aku ditu. Nyadi tusun ke 23 dinga kitai baru angka enti ulih pegila pegila ti enda ulih pegila hari satu iya laban hari minggu sema iya aku bisi datai angka nyu meh kelemai tang hari enam angka aku nadai ulih datai bisi pengawa. Au nyadi ka peda tinggal ditu lalu selamat beperindang. Ngagai bala kita ke meruan duduk deruai lalu meri besai terima kasih aku ngagai sukung kita ke enda leju enda badu duduk deruai ninga ke cherita ke kenatai ke aku. Nyadi arap ke Tuhan merekat kitai semua lalu bulih tuah limpah enda nemu badu. Nya sampi aku ngagai semua kita. Terima kasih.